Welcome to Travel with Chu and Mark. ม่วนใจก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ What's that in Chicken English? noodle. Chicken noodle. Chicken feet. Yeah. This noodle shop has 59,000 YouTube subscribers. ยำแบบบ้าน The link ๆ will อ่ะ be in the description. Chu's going to take over this lady's shop and make the Thai noodle. ใส่อย่างก่อนขอแยกใส่เส้นนูเดิลเส้นไอคอนเมกไทยนูเดิลใส่เส้น So rinse it off in the water to get the starches off. And then this is boiling, cooking with gas on this one, and this one's charcoal or wood. We gonna soak noodle with the hot water. Okay. About 1 minute. And then can I be the selling noodle? Too slow. คะน้าหัวงอกคุณบอกภาษาอังกฤษอะไรบีนเนี่ยwhat you call Bean sprout. bean sprout Yeah, I don't know what. no The other one, just like a cabbage. Chopped greens. would you like some and Ta-da! ใส่น้ำซุปเลยซุปหม้อนะแขวนให้ อันไหนน้อยเยอะ อันนั้นนะใช่ ไส้อ๋อ and chicken blood Chicken blood, lovely. เป็นกรอบพอแล้วเหรอ and แกริกกระเทียมเจียววะ กระเทียมเจียว กาลิก Garlic โอ้ย with oil. วิโกย อันนี้ชิคเก้น Chicken. yes อันนี้มันเป็นขาไก่ฝรั่งเขาบอกกิน and chicken feet and chicken feet okay yes Lovely. and pepper Some white pepper. I got a lot of white pepper. yes and อ๋อเนี่ย Spring onion. lovely anyone like chicken feet Made by Chu. yeah alright Your chopsticks are here, spoon and the spoon. and chili Some chili. yes she made every day chili She makes oil. that herself Yeah, as well? yes, she Oh, makes right, herself. okay. With like Pounding it. ซุปใส่หลายพริกเผ็ด อ๋อ พริกคั่วเอง พี่ครัวเองน้อง And น้ then อง we've มา got กินเผ็ดอยู่ the sugar. Sugar. เหรอ What's that one? เวทไลกับเวนิกา Like vinegar, that. It's got some chilies in it as well. And there's some little chilies. And then you've got chili flakes here. นี่พอดีเลย เค็ม Nothing in that one. And fish sauce. ดีใจ ชิมก่อนทายก่อน ใช่ พอดีนะ บ้านเขาขับรถเดินเดียวก็เฮาทุกบอส เล่นเดียวเหมือนกัน ปลาไม่เค็มพริก ยัมมี่ Yummy. บ่ค่อยได้เหมือนผมกินมันหอดท้อง โอ้ยัมมี่ยัมมี่ เดี๋ยวเม็ด อ่านไทย มาที่วันแล้วเนี่ย ๆมาได้10 วันละ10 กว่าวัน10 วัน เผ็ดเลยคุณว่า
chicken feet. For you. Thank you. This one made by the lady properly. Yeah. Come on, get some of that chicken feet in your mouth, then I can turn it off. Right. In a minute. Yeah, look, this is it, look. There's that many bones in it, it's spit, spit, spit. ซึ่งไหนพวกนี้ ทิ้งมันเลย Yeah, let me know if you'd eat chicken feet. No kissing later. มันก็เป็นที่ไทยนี่ก็สิ Chew's still spitting the bones out. That was very nice. Yeah, very nice. Chicken feet very nice. Really? เม่นมาว่ามันสื่อเนี่ย Yeah. ลุงทราบดีอ่ะโน่นลุงทราบ So is it already shred its fruit now, or is it going to shred fruit, grow fruit? Yeah, go. And then Oh, it's growing there, look. Oh. There you are. Young banana. yeah. Well, that completes today's vlog. Would you eat chicken feet soup? Let me know in the comments. If you're watching on the TV, if you would, just scan these 2 QR codes. One's for TikTok and one is for YouTube. Subscribing is free for you and helps me out massively. Anyway, let me know if you enjoyed the video and give it a thumbs up. Thanks for watching.